Halo teman-teman, balik saya di channel aku yang lain. Nah, sebelum melanjutkan video ini, terlebih dahulu jangan lupa untuk subscribe channel ini dan jangan lupa pencet ini dan like, komen di bawah ya. Terus dan pencet ini yang jempol ke atas. Dah, teman-teman. Penggemar film di sini. Nah, teman-teman, mau kasih tahu tentang pesawat Garuda Indonesia Boeing 747-400 ini. Pesawat ini bisa nyala sendiri. Maksudnya dinyalain. Pesawat ini bisa nyala. Lihat, ini tombolnya kalau didingin. Ya kan? Teman-teman, kalau ininya ke sini nanti mati pesawatnya, lampunya mati. Nah, teman-teman, pesawat Boeing 747 itu bisa nyala ya, teman-teman. Keren kan, teman-teman? Terus terima kasih sudah nonton video aku. Nah, teman-teman, ini aku punya hadiah. Ini hadiahku dari Bu Dwi. Oh, ini dari Bu Indah. Hadiahnya pas aku disunat yang film tadi. Ini pesawat dari hadiahku dari Bu Dwi. Pesawat ini bisa nyala kok, tapi enggak. Pesawat ini bagus dan seperti baru. Lihat kan, teman-teman? Nah, terima kasih sudah nonton video ini sampai habis ya, teman-teman. Terus kalau kalian dapat hadiah dari aku, terus beritahu terus tunjukin dia saya di Instagram ya, teman-teman. You next time.